Maen nhw'n griw o blant sy'n hoffi canu, a pan da ni'n cystadlu ar garo fel hyn, maen nhw wrth i bod. Da ni'n cael rhyw 60, 70 ohonyn nhw'n troi fyny. Dros y 2 flynedd diwethaf, dwi wedi cyfansoddi rhai bethau falle chydig yn drwm. O'n i'n meddwl lenni bys ni'n cael rhywbeth mwy bywiog. Rydyn ni wedi bod yn ymarfer y garol yma ers tua 2 fis gyda Mr Ashcroft a Mr Jones. Rwy'n hoffi'r garol achos mae'n hapus, mae ganddo alaw neis, mae'n sbort a mae llawer o hwyl yn y geidiau.